Naalaan, iti agbalor, iti 27,000 a pisos, tinasurok kumurang upatagramo ti mapapati a shabu, ti maysa a retirado a PNP personnel, ang nagprobokar, iti Rivero Street, Barangay 9, Vigan City, Ilocos Sur. Ti sospek ket agtawen ti 50 ket maysa, ken agnanaed, iti ili ti Santa. Segun kadigiti witnesses, nakita ti sospek ang nakaigem ti kutsilyo nga aglaaw-laaw iti kalsada ket mapmapan ti uneg iti compounds. Inaramat pa iti sospek ti kutsilyo ken dakkel a bato anang bansag iti nakaparking a kotse iso a rason na anadadael. Nakumpiskar ti imuko nga inaramat ti sospek ket idinakapkapan naala kengkwana ti 7 a piraso ti heat-sealed transparent plastic sachet a naglaon ti mapapati a shabu. Malaksid pa'y ti dayta ket nakumpiskar pa'y dagiti 3 nga ID, 2 a lighter, cellphone, card box ken pitaka a naglaon iti kwarta. Para iti RMN News, daytoy ni Idol Tony G, Tatak RMN.